Биирдэ биир хастаах киһи кэлбитэ дьиэбэр. Сытар буоллаам, саптан бараммын. Дьөгүөрчэ бу буолар буолбутун хайдах гыныаххын олох олох иһин биир алҕаланнар айыаххыныттан санаан түһэрбэккээн хайа диэбитэ. Киһилии тур суунтун туран уонна олоххун олох киһи биирдэ бэлэттэ кэпсээн туох бэйэтин аахпыта. Кэпсээбитэ оннук маннык туһунан. Аны кырдьа оннук быһыылаахтыы иэммин. Аадьыттан кэлэн испитим, таххан испитим, таххан испитим, уонна һырдыкка тахсыбытым. Ол хараҥаттан һырдыкка иһин таҕыстаҕым дии. Мин Хаҥалас улууһугар 1971 сыллаахха балаҕан ыйын 14 күнүгэр Улахан Ааҥҥа төрөөбүтүм. Ийэлээх аҕам иккиэн вет үлэһиттэрэ этэ. Атын оччолорун иһин биир сопхуос үлэһиттэрэ буолар буолла. Ферматтан арахсыбаттар этэ асытык иһэҥи дылы. Аны бэйэбит биги төрөөбүттэр сэттэбит. Онтон мин саам ортоколларынабын. Оҕо сылдьан бастаан охон хуруйар. Аттан кинигэни уопсайынан үһүс кылааста сылдьаммын аахпытым. Манна аан бастаан Робинзон Крузо диэн кинигэни учуоба уруйдардаах дии сөттүөр. Уруйдан көрөн баран аахпытым. Ону өйдүүбүн уонна ойуур оскуолатын аахпытым Николай Якутскай кинигэтин. Уонна Ильич уоттара диэн тугу Ленин туһунан кинигэ баар этэ. Ону аахпыппын наһаа өйдүүбүн. Ити үһүс, үһүс кылааска өйдөн. Антон уже кинигэни ылаттаран кэбиспитим. Антон уже ааҕан-ааҕан урокка даже урокка олороммун кинигэлээх олорор этим. Аны учууталлар кэлэннэр кинигэбин былдьыыллара. Төһө кинигэни былдьаппытым эбитэ олорон учууталлар бэйэлэр бэйэлэрдэхтэрэ дии. Антон айар үлэбин бастаан кыра кылаастарга сылдьаммын хоһоон ааҕар суруйарынан суруйар этим. Онтон Первый Дьөппөҥҥө интернакка ыыппыттара. Онно саха тылын учуутала кылааспытыттан талан уруок кэнниттэн хааллартаан хоһоон суруйтарар этэ. Ким баҕалаахтарынан. Онно сылдьан аайы ыллаттар. Оттон иһин бир сылдьан киһи иһин бир сылдьан эрэн суруйа сылдьар бир. Онно эрдэ кумааҕы тиһин испитим барытын, аны ойуу улаатан баран барытын тырыты-тыытамы уоттаан ааспытым. Куһаҕан ити саамай улахан сыыһам итиннэ сытар быһыылаах. Диини урукку хоһооннорбун талан билигин көрбүт киһи наһаа үчүгэй буолуо этэ. Оттон ойуу кыракый кэпсээннэри суруйталааммын эдэр саас хаһыакка ыытаммын бэчээттэтэр этим ити хараҥа хос иин диэн рубрикаларга. Онно элбэхтик тахсыбыта араһын ааттарынан Уйбаан, Сүддүүт, Индиевтиин курдуктар. Оттон хаачы кэҥээтэр, оттон Хуруй Марый улаатар, улаатан, улаатан. Чолбоҥ, чолбоҥҥо бастаан кэпсээним тахсыбыта. Хопто хаһыыта, хопто хаһыыта диэн уонна Лара кыыс дьылҕата диэн элбэҕи үчүгэй кэпсээн суруллубута. Ол хопто хаһыыбар 2011 сыллаахха бастыҥ миэстэни ылбытым прозаҕа. Онно эдэр суруйааччылар семинардарын ылбыттар 16 семинарга эдэр суруйааччылар диэннэригэр. Онно киирбитим, онно наһаа өйдүүбүн. Специальный путевка им биэрбиттэр Ол путевка билин нааны дьиэбэр сытар. Кириэс курдук тута сылдьабын тугабын. Дьоҥҥо көрдөрөөччүбүн бу. Маннык эһигини ырбыттара да иһин диэн. Миигин маннык ырбыттара иһин диэн. Киһиргээччибин сороҕор. Мин холобура суруйар буоллахпына аан бастаан кулгаахпар наушник кэтэбин. Уонна Сахалыы былыргы сахалыы ырыалары холбуубун кулгаахпар. Онно хуруйабын. Хас хасыр да хуруйарга үчүгэй. Хасыр да ити түөккээн туран баран черновигын хуруйан кэбиһэҕин. Хуруйууга бастаан черновик буолла. Мээнэ мээнэ ылан хуруйан хуруй хуруйан кэбиһэ. Тугу өргө киирэр. Масайда масайдаан кэбиһэҕин. Онон тугаҕын дьаһыта тура уже черновик баар буолла даҕаны уже кэпсээн уже баар курдук буолар. Оттон сыта тура дьэ сыымайда сылы сылынан онну туга көннөрүөххэ сөп. О, Ньургустан. Хайа? Оболоском бүтте да? Билэн буолла. Так, маны билин ламинаттыахпыт, быһыахпыт уонна кинигэбитин саҕалаан киирэн барыахпыт. Сөп. Инбилиттэр обществолар бэйэтин хайаан олороругар диэн оҥостууппут ити. Кини кинигэ таһаарабыт. Ханнык баҕар общество бэйэтэ үбүлэниэхтээх бэйэтин сеттүттэн. Оччоҕуна биирдэр айдар. Атын инбиликтэр общество эти бюджетниктер кинилэр государствоттан хаччатаах олороллор. Хаатыйбаттар. Биһи обществобут саха ири дьиинэн хаама хаама улахан общество кииссэр. Оны оны ити бэйэбит бэйэбит үбүлүүн олоробут, үбүлээммит. Оҕотох эрэ буотахпын, холбуйааччылардаахпын, көмөлөөччүлэрдээхпин. Отору-отору мунньахтыыбыт, көрсөммүт, туох үлэни оҥоробутун суох кыйыы Мантан айар кут туһунан кылгастык этэр буоллахха, 2014 сыллаахха суор, суор уолун кытары туохха ити форумҥа, интернет форумҥа ыһылла сылдьар суруйааччылар комиталаах. Онтон сүүрбэччэ киһи буолбута. Онно хомуйталаан бараммыт кэпсэппиппит, кинигэбит таһаарыыта иин туһунан. Онон туран кинигэ таһаарыыта ынырык буолла. Страшно хаччы. Онон үйэбитир кинигэлэни уохпут иин дьанаабыт өссө Ата суор уолуҥутар чэбэ типография арынабыт да диэппит. Аттан мин ол иннэ иһин биир кыракый туохтаа этим. Хаатыска таһаары издательстволаах этим. Үлэлии сылдьыбытым оччолорго өссө. Оттон кинигэ туор киирбиппит уже былааныгар. Кыракый бастаан кыракый кинигэлэр таһаарыспыппыт, таһаарыспыт билин уже улаан онноор улаан кинигэлэри оҥортуллубут. Мин манна социальнайдарга үлэлии сылдьыбытым. Онтон тирэххэ бомжтары мунньа сиргэ бараммыт докумуоннарын оҥорор этибит. Уу, онно дьэ киирэллэр олох. Эдэр эдэр ыччат. Туруйабыт атастаһабыт эрэ диим. Атастаһабыт да диэччибин ороҕор. Тоҕо атастаһабыт дээйин дииллэрин итирик тураннар диэбит курдук. Оннук дьону көрдөххүнэ сүрэҕим ыйдар. Аһанаабар дьол диэн икки атахтаах сүүрэ көтө сылдьар диэн дии Оннук дьол биһиэхэ кэлбэт. Били имбиликкэ наһаа эрэйдээҕэ. Холобура, ол дьиэҕэ ыллыҥнааны кыайан таххар кыан ол мырааҥҥа ханаатаан аах тахсан олорбоккун. Барыта хааччах. Ол баар кыһыыта. Бардахына даҕаны эрэйиним. Өссө сорохтор вообще сытар дьоннор иин баалар. Олору билбэт. Аттан биһи өссө мин өссө кастыгынан иһин бэйэн сылдьабын дии. Мин иһин таххыахпын сөп. Улахан аҕам биирдэ ол табаарыспын Еланкаҕа барбыппыт. Онно дьиэлэр көрөммүт. Бу дьиэлэр таах туралтым аттан биир дьиэни ылбаппын да диэммин оччолорго главалыы сылдьыбыт Александр Максимов Александр Семеновичтан көрдөөбүтүм биир дьиэни арендаҕа биир дьиэ. Аны сөбүлэспитэ. Ол, ол дьиэни билигин даҕаны тутан олоробут. Ону ити хайыннара хайыннарабыт. Өссө хайыннарыахтаахпыт. Сыл аайы сотору-сотору сылга сайын устата 200 сэгиин инбэлиит таххар. Уонна барыта босхо таартыыбыт, босхо олордобут. Диэни бартын мин издательством тутан олорортан арыйда диэн бартын төлүөн олорбут барыт уһутун күүһүн барытын. Билигин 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 ыра санаам диэн бастатан туран эрэлбин сайыннарыахпын баҕарабын. Аны эрэлбэр көмөлөһөр дьоннор көстөллөр өйтө буоллар. Меценаттар, спонсордар иин. Наһаа үчүгэй буолуо эбит кыахтаах дьоннор сибээскэ тахсаллара буоллар. Куорат территориятыгар туох диэн эко-центр диэн арыйарга үлэлээн эрэбит. Аны проегын уже оҥоттордубут. Ол проект диэн улахан республиканскай туохтаах проект, масштабтаах улахан. Биһиэнэ обществобыт инва туризм диэн, инбэлииттэр туризмнара диэн. Это омуктарга ол омуктар инбэлииттэри тахса сатыыбыт. Кинилэр через бииргэ үлэлэһэн көрөргө диэн этэ. Баар табыллыа, баар табыллыа буолар. Ханаабар табыллыа диэн. Менеджерим хаҥалаан иҥэлээх киһи. Чөччө дьиэлэрэ сытар инбэлииттэрин инбэлииттэргэ шанс үөскүүтэ айыл сири дойдуну көрөллөрүгэр хотя бы бу саха сирин айылҕатын көрөллөрүгэр. Онно биир онно үлэлиир киһим биир үлэбин хайыбын издательствобар заказчиттар кэлэллэр буолар диэн. Биһи кинигэни оннооҕор икки да устугун оҥоруохпутун сөп, биир да устугун оҥоруохпутун сөп. Уонна ол же кинигэлэрин верстката оҥоһулуннаҕына сотору-сотору кэлэннэр эмиэ оҥоробут холобура. Сорох поэттар биэһин устугун оҥоттороллор. Антон антуоларын атыылаан бараннар ый буолан баран кэлэн ордутун оҥоттороллор оннук оннуктан наһаа элбэхтэр. Прозаиктар кинилэри атыылыыллар, уон устугун атыылыыллар, онно кэлэннэр эмиэ ылаллар, онно атыылыыллар, оннук хайыы дьаллар. Биир издательствобыт онон туохтаах биир уратыла атыттартан холобура. Билин сааһым уже чурдун аҕыһым буолла дии. Билин сотору аҕыйах хонугунан биэһэним буолуо. Сааһырдан истээн ахсын киһи хайыыр эбит. Бириэмэтэ аллаҕа түргэнник бар. Мен холобура офиспар ахсыырда таҕаска киирэбит, биирдэ өйдөбүн уже киэһэтэ час буолбут буолар. Ынтар түргэнник барар. Эдэр дьоҥҥо этиим эдэр эрдэххинэ үлэлээн хаалыҥ. Сааһыран истэххэ тахсан олох бириэмэ ынырык түргэтээт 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 спринтер 300 метр сүүрэ курдук барар олох түргэнэ. Киһи уонна олоҕу дьэ сыаналыыр буолар эбит сааһыран истээн ахсын. Хас биирдии күнү күндү курдук. Ол иһин мин хас биирдии күммүн туһалахтык атаараатыыбын. Тугу эрэ хоруйбута буолабын, тугу эрэ саҥа былаан киллэрээтиибин. Кимиэхэ эрэ үлэһиттэрбин мунньаталаабын тугу эрэ маннык гына харайын дьэ хаҥарабын хаҥан этиибит биэрэбин хайыыбын. Армияҕа бараары сылдьан оччолорго туох диэн баар этэ урукердэр диэннэр үөскэ сылдьыбыттара арааһын батасыгыларбыт араайтын оҥосто оҥосто үрдэтэ үрдэтэ хатааһылыыр Онтон биир күн ол трасса тахсыыппыт. Аны таптыыр кыыһым олус аһыйдар. Сүрэҕим аҥаара. Онтон куоталаан иһэн ол эргийии кэлэн бараммыт кыын эргийбэккэ бырахтаран кэбиспитим. Ата уруулум илгиириин өйдүүбүн. Оттон олосон Мариным хаһыытаабыта. Ол хаһыытаабыта билигин түүлбэр ынырык киирэрэ. Сороҕор ынырыкта баттатабын хайыыбын. Аны биирдэ арай өйдөммүтүм сиргэ сытар эбиппин. Өйдөнө биэрбитим. Матасыыкылым вообще иннибэр ханна эрэ сытар. Уот көспөтө сандаар сандаар буруулу хаһытар эбит. Бэйэм барайым бардах хаан Кааскам туул-туул тууллан хаалбыт. Тыыннарбат олох ойоҕоһум ыбыл тутан ааспыт. Ата иһин бир тура хатаатым быһыылаах. Ата туран иһэммин ынырыктай ыырыттан охтон түстүм. Оттон атахпын көрбүтүм вообще быстан бар салбырыы иттер. Онтон били быстыбыт уҥуоҕунан үктэн иһэйдиппин хайдахт таас таас суолга. Онтон көрбүтүм Марина маннык иннигэр этэр буолла, иин отучча миитэр этэр этэ харааран. Онно сыыллан бара сатаабытым быһыылаах. Атта кэннибиттэн куһулҕан испит дьоннорум кэлбиттэрэ, ыраҕыныын эргийэн кэлбиттэрэ. Эргийэн кэлэн Марина тохтообуттар уонна туруора сатаабыттар быһыылаах. Антон миэхэ сорохтор миин сүүрэн кэлбиттэрэ. Миин туруора сатаабыттар көрбүтүм атаҕым башы быстан маһытар буолла. Оттон тохтотон ааспыттара. Хайда буолуон иин диэн уже өйбүн уже уже онно сүтэрэн киирэн барбытым. Хайаабыт этэ. Ойоҕом уоҕа иһийдик ата ойоҕом башы иһийдик киирбит да хайта ол иһин тыыммын кыайан ылбаккабын онно сыппыппын да хайдах хатар били төбөм хайдыбытынан таах хаан бэйэтэ сүүрэ сылдьар Онтон уже өйдөөбөппүн. Дьиэбэр сытар этим, устуоралар батын саптан бараммын. Уот хабыс-хараҥа сытар этим. Аны класстарым кэлэннэр арыдьыталлар этэ постоянно сотору-сотору кэлэннэр. Кинилэр суохтар эбитэ буоллар дьэ, хайдах буолуом эбитэ буолла. Онтон хоптоҕоһугар кинигэбэр итиннэ бүтэһик эргиир диэн кэпсээҥҥэ иһин көрдөрө сатаабытым. Барытын буотаххан банан ама да суруйтан иипсин бир атын буолар. Дигнэ ол атын буолла. Ынырыктаах кэмнэри ааспытым дьонно. Ама да ааспыт ини. Бу аҕай хонуктаата сүүрэ сылдьар киһи эмискэ инбит буолан хаалара ыарахан дьыала ини. Ол авариябар Марина мин сүрэхпин дууһабын илдьэ барбыт быһыылаах Онон дууһам көҥдөй диэххэ эбитэ. Киһи бу орто дойдуга саамай күндүтэ доруобуйата буолбатта биллэн турар. Доруобай буолуохха наада, сэрэхтээх буолуохха наада. Техникаҕа ыксаабакка сылдьыахха наада эбит. Ити авария барыта ыксалтан тахсар. Ол биэс мүнүүтэ ханна эрэ эрдэ тиийэҥҥин туох да туһаны оҥорбот. Бу, бу былырын аас Нам оскуолатыгар тахса сылдьыппыт. Намҥа буолсайынан. Ону подростоктары мунньаталаабыттара библиотекаҕа. Аны биһи ол суор уулун кытары тиийэммит туох кэпсээбиппит. Суолга эрэхтээх буолуҥ. Онно гаилар кэлбиттэрэ, прокурор кэлбитэ, судья кэлбитэ. Сокут билэһиттэрин бааллар этэ чэ. Олорго эдэр чөтпөтүгэр бир уол бөҕө кэлбитэ, олорго кэпсээбиппит ол. Суолга эрэхтээх ыксаабан, потом бу мин курдук инбэлиит буолуоххут диэн дьэ сэрэтии курдук кэпсээбиппит онно. Сорох ылыммыта, сорох баар ылымматаҕа буолуо. Уопсайынан саха оҕото туоҕа ылынымтыах киһи кэпсиирин өйдүүр. Эдэр ыччакка кэрэтии курдук кэпсээбитим. Дьиҥинэн ити чахчытын эттэххэ эдьигээн кыыһын суруйбутум ээ. Бэйэм ыраастыы кыыһы. Өлүгүн туохтан булан ылбыттар этэ. Кэбээйи таһыттан, кумахтан. Ону маннык буолбута буолуо диэн бэйэм өйбүнэн фантазиялааммыт таһа оҥорон таһаарбытым ити кэпсээни. Ону дьоннор Хаҥаласка буолбут үһүн диэн айдаан бөҕөтө. Оччолорго ынырык айдаан тахса сылдьыбыта. Киинэ тахса Хаҥаластар дьэ маны түһэн биирдэ хайаатыйын дии. Диина Хаҥаласка туох да сыһыана кэпсээн ити. Хопто хаһыытаттан кэпсээн итигирдик. Мин олохпор Оттон кини эмиэ кыыһын эмиэ сүтэрэр, мин эмиэ сүтэрэбин. Тоҕо кини уол өллөҕөй, аты миэнэ кини физически, физически өллөҕөй. Мин бол морально өллөҕөм дии. Үрүҥ маарыннаһар Хаттан эрэ ким эрэ кэпсээбитэ. Онну булан ким эрэ кэпсээбитин аммас ынырык уһуннук тута сылдьыбытым өйбөр. Тута сылдьа сылдьан баран биирдэ өрүскэ балыктыы сылдьан хоптоҕо көтөн ааспыттар үрдүбүнэ. Аны туох диэн дии өлбүт киһи дууһата хоптоҕо кубуйар дииллэр дии. Аны сытан эрэн мин ол араата бу кыыс баардар бу көтө сылдьар буолуйум өйбө киирэн хаалбыта. Оннук өйбөр туп балты сылдьан өйбөр хатаан ааспыт уонна дэриэбинэбэр тахсаммын дьэ түүнү быһа өлбүтүм уонна кумааҕыга биттиспитим. Кэлин тугун компьютерга киллэрэн бараммын Настя бииргэ төрөөбүт эдьиийбэр көрдөрүбүт. Аны көрөр эдьиийим. Көрбүтэ уонна арый уларгар уларытыылары эппитэ, маны маны хуоххана талаа диэбитэ. Аны хуоххана талаабытым манна чолбоҥҥо ыыппытым. Чолбоҥҥо ыыппар сразу уочарду бэчэкэ таһаарбыттара. Оннук кэпсээн кэпсээнин хаҕа иһиттэн ааммыста мин мин суруйбутум. Ону точно точно билэбин. Түһэммин урут мэлдьи сүүрэр этим. Ыныр түргэн сүүрээччибин, уонна уһуктан бараммын, һуу, хата сүүрдүм ээ дииммин, хайдах эрэ сахалайбыт иин курдук буолааччыбын иин уһуктан бараммын. Саамата оҕо даҕаны хобби курдук оҥостон ааспытым саамата оҕордох битти. Анаан эккирэтэ диэн эрчиллибит кэмнэрдээх этим саамат, именно сааматынан. Сааматы оонньоотохпуна настроение муннар көтөҕөллөр уонна сынньанабын. Наһаа үчүгэй. Үчүгэй баҕа оонньуу. Холобура, 2010 сыллаахха Алтайга хуруйааччылар ыҥырыылары бараһар диэбит суор уолун ытары. Алтай хуруйааччыларын Алексей Фандюганы көрсүбүппүт. Ол диэн Горный Алтай хуруйааччылары бараһар диэбиппит. Ол диэн ол саамака күрэхтэспитим Алтайга. Онно чемпионнаабытым. Диэбэ баайдык. Онньу суор онньо да онньо диэбитин онньоччуом чемпионна кээспитим. Бэйэм да диибир Ону манна кэлэммин кэпсээтэхпэ ким да итэҕэйбэт аны. Эмиэлыын диэн. Хаатыр грамотата медаль ылбаккам кэллэҕим. Онно былырыын Сочига Сочига баран эмиэ иккис иккис место место буолбутум Сочига бараммын, Саамакка бараммын. Киһи санаатыттан, санаата күүстээх буол. Мин холобура эрдэ тосту сылдьыбыт кэмнэрдээх этим. Арыгылыы, арыгылаан, хайаан. Холобура тостон да бараҥҥын киһи санаата күүстээх буолан иһин биир киһи киһи буола буолар эбит. Холобура мин тостон барым ата быһын тахсаммын куоракка иһин бэйэм туспа фирмалаахпын, төйдөөхпүн, тэрилтэлэрдээхпин. Бу имбилик киһи холобура. Уонна ким даҕаны туох даҕаны тойон аймаҕым да суох, тугум да суох. Бэйэм бэйэм маннык тэриннэҕим ини. Бэйэм өйбүнэн, сатабылбынан, күүспүнэн, санаам күүһүнэн күүһүнэн буолар буолар аата. Киһи биирдэ төрөөн ааспыт олоҕор син бир сыаллаах соруктаах, туохха туохха да ситиһиилээх буолуохтаах буолла. Тиийин хас биирдии киһи. Өлбүтүк кэннэ били аатын суолун хааларын курдук. Санаата күүстээх киһи биир тахсар эбиттэр. Оттон ханаалар мөлтөхтөн ити автовокзал кэрии сылдьаллар буолла. Ханаан хайыннаата. Мин күүстээхпин, мин үчүгэйбин диэн. Ол иһин ити Долун диэн псевдоним ылыммытым. Санаатын түһэрбэт күүстээх аналаах.